Uyile uPepe, wabetha, wayibamba uRonwen, wayibamba uWilliams, yathula ipenalty. Kwakhakhamathe kumqeqeshi weCape Verde. Iyile, wayibamba nalena uRonwen Williams, wayichitha, wayichitha uRonwen Williams. Abakhona abantu ebaleni, kwathiwa hayi madoda, hayi madoda. UJohnson naye wayengunozinti, waqhwaba izandla, wathi wamgeza uWilly Semedo, wamgeza uWilly Semedo, wayibetha ngazo ngezandla zozibini uRonwen Williams. Ibhentshi yoMzantsi Afrika yathi hayi khona madoda, asiyikholelwa le nto ibiyenzeka. Kuzawuxhomekeka uba izayithini na iCape Verde lena ibhola. Kuzawuxhomekeka, uMzantsi Afrika ufakile, bathwala izandla entloko abantu, abasafuni ujonga ngoku. Abalandeli beCape Verde bathi asinayijonga into enjena. Iyile iCape Verde, wayibapha nalena uWilliams, number 3 down, wayibamba nalena uWilliams. Akabikho nanye ekoriweyo kuWilliams, uzibamba zonke zontathu, kusele zimbini ngaphambili abe ugqibile. UMzantsi Afrika uza kuchazela uMichael uWilliams emva kokuvala iipenalty ezingaka. Masijonge iCape Verde isafaka yanye. Sompempe wathi mayikhatywe ipenalty, athi sompempe mayikhatywe ipenalty. UJackson wayibamba, uRonwen Williams, kwaphela, kwagqitywa. UMzantsi Afrika uya kwiNigeria ngolwesithathu kumdlalo wokuqala wesemi-final. Ronwen Williams wazibamba zathula ipenalty, abakholelwa abantu abakweli bala. Mzantsi Afrika, Ronwen Williams, give that man the whole country, he's the president.